penalong adaba birta thanbang sami brismai disopi non birta thebi pen arjitha Khoya ingleng ahem kopi koson penlone hem me chupide Donsuri constituency Keparlo pon thong timung arong amikar Khoya ingleng ahem pai pai ni phai trainer gap anungi kopi koson penlone hem me chupide si pangjur pithang Bharatiya Janata Party ma joining amai ke padop non birtang ton pen arjitha Khoya ingleng ahem kopi koson penlone hem me chupide Donsuri constituency Keparlo pon thong timung arong amikar Khoya ingleng ahem pai pai ni phai trainer gap anungi kopi koson penlone hem me chupide si pangjur pithang Kanghu ke Hindu ponta me ki chuke ahinawe posar lamthe ason se Khoya ingleng ahem sitami kiram tang pai pai ni phai trainer gap anungi hem me chupide si kenang sot sora hormu an me chupi pon laplo Megi chu po berta arjulong si pherangkya bitung atum humridam si klardak alamthe arjudamlo Pherangkya tum karju pona hut kisung ki phodet ahem tum atum pen ki than pon atengki bangso hem tun along kachu boche laki apo lapen asupi latum bahini sidulu bonda pai pai ni phai trainer cap aningwe abangki karena vedet pura ki phang ogajone asupi bang ajupi hemsi ajo bang sangdam koksi asupi ki do arum anat Maduta ajo por kilangdam bang avidet ajok kupi koson penone hem arlo mechupidet Hemarlo along mekicho por hood school kidun aperi lapen kaching thang aperi lapen hemalong documents kido an school icard anstami mechopon la pusi kisungi pho hem to na tompen pachini pon lasikai kerara kisung alongkar jap thip abang phuki si Dr. Tuliam Ronghang lapen anparta donsure mesi tilutama hasnu langitum prabjin pen niravek tha pusi tuning wi pedopon Athen non Khoya ingleng asopi school kidona phan anta kisung thetanlo athe school uniform icard kitap ando sitami kicho along injurum thanglo lasi ningkimi pen solang do radatum ansitami nirawek thapuse chuning ripedopon news text report p news 7 Dawata lo school dun lo ma hemar don chula hemanta me chula ke che technology chatta documents ta chula to pedi hata chula lo school uniform ta chula lo no thang lo ba pedi an chula asi take ding da an ta chuli lo na rapta an chula मैंने टाइम में क्लास 11 जाने को Bharatiya Janata Party ma joining amai ke padop Bharatiya Janata Party BJP a political party pen East Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong adang pia constituency 3 along stami kachimid me pin pen Bharatiya Janata Party ma joining amai ke padopon bom asonda thaksi pini niphai Crazer ke pai pai chiklu Srini rank kora phor ni le thositami numbering kora pho Nilip MEC constituency ke pardo Chukiola indoor stadium open stage along BJP ma joining amai ke padopon Pini joining amai along ke ongdung ahem tun pen Congress SDC official se political party atum amethang asong aphan ningkachi thei ningkaching sam kabinet penajok BJP party aphan aho or pidunsi BJP party Dr. Tuliam Ronghang ke Japon asong along kaching beidun CM Dr. Tuliam Ronghang pen radaphan ke than pon ke hemprekta hang pon bompo lapen development asaita claim pon bompo puta than pon Lapen longle pata abang ke 1951 aningkan aprang pen Karbi Anglong along kiwang ahem adit ke thirtang aparok atuma phansi longle pata ke pipon thekchoji lapen 1951 aningkan pen aphi Karbi Anglong kiwang nangka humri aparok atuma phan anke pipon dek the pusi rat along lam the jaipon Pini joining amai ke padopon along man peng kido CM Dr. Tuliam Ronghang aluhia man peng pen chitongdun bangso along MLA atum MEC ke do an team Karbi Anglong pen chenglok ke ongdung BJP asong aphan ki Khoya radatum duan sitami chirap chitodun si mai misen pen mi et pen pachun ponlong bukajan pen thorom terang news text report b news 7 Pini berta ke lan sing toni koklo domi thak me kurbang thu kardong